Bira Bekir, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim. İyi akşamlar size. İyi akşamlar. Her zamanki gibi güzel hikayelerin var Zazaca. Biz de onu senden dinliyoruz. Yani Diyarbakır demek, Bekir Şimşek demek. Ya inşallah elimizde gelen yapıyoruz. Fakat yoruluyorum ya, çalışıyorum. Çok yoruluyorum. Evet, anlıyorum tabii. Benim de başımda ama yapmak lazım diye düşünüyorum tabii. Yani kaç gündür taş duvarı yapıyorum. Ha, doğru. Peki. Şey yaparız, yayınımıza başlamış bulunuyoruz. Ben aşağı düşüyorum gene. Sen istediğin gibi güzel bir Zazaca hikayeni anlatmaya çalışırsan seviniriz. Bakın, buradaki bu hikayem bayanlarla ilgili, oradaki bayanların şeyine gitmesin. Yo, yo, kimse gitmez. Kimseye gitmez, merak etme. Sen istediğin gibi olsun. Biraz da hani içinden komik şeyler de söyleyebilirsin, fıkra da katabilirsin. Ondan sonra hiciv de yapabilirsin. Artık şeyi senin, söz senin. Ben aşağı düşüyorum. Sizi dinlemeye çalışıyorum. Tekrar sonradan yukarı çıkarım. Böyle sizin resminiz görünsün. Anlaştık. Anlaştık. Ma vanî, gelê Zazaya, şandê şima weş bû, weş bê, manê weşêd bê, înşallah şima baş î. Ez ewta yew estanik, yew mersela bi ziwanê pî xwu, bi ziwanê ma xwu, bi ziwanê Zazakî ez vana. Înşallah ay ki bizan bû, ko bi baş bû. Ez ewta gilana vana ki Zaza TV rî zaf zaf selamî kena, ay ku ra şuxulêno, ay ki şuxulêno, îş keno, semînanî zaf selamî kena, evan şandê şima weş bû, mandê weşêd bê, ez şima hemînanî serkewtiş wazena. Mersela ma zî esîlê ja, merselanê ke ez vana, ê Zazayan, yanî ay çax ay çaxî ra vato, ay çax ay çaxî ra vato, hetanê ma resaw. Şima zanî Zaza halqî Mezopotamya da, Orta Doğu'da, beytarê Firatî û Dîcle de genellikle ena herra Zazayan a. Ey tabî kî Zazay nêşuxuley, karê xwu nêke, îşê xwu nêke, şarî malê jîn, erdê jîn, koy jîn, roy jîn, merselê jîn, kulturê jîn, ziwanê jîn her ki şîro qedîno. Vanî zemanê verê de, yanî beytarê Dîcle û Firatî de Mezopotamya de yew qral beno, eno qral zaf zengîn û êla jê esta, eşîra jê esta, vano ez a, ez a. Ey rocê veynda xizmetçîyanê xwu dano, çand hebî zeftîyan gêno, vano ma hela bigêrî. Manê ena sûk de, manê enî şaristanî de, hela yew, ez yew vatiş vaca, hela yew vatişê mi keno ya nêkeno. Ey vanî eyro wa delalî bigêrî, bidî dawulo vacî gom, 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 wa mi rê em va vacî emrê padîşay û eyro hetanê nimacî şewi gerek lamba yewî nêveşo. Ey gêrenî, ay delalî gêrenî danî dawulo, vanî bonî mi ra bonî, mevacê ma, veng hamew ma, veng namew ma, mal padîşahî vato kî gerek eyro çilay nêveşî. Yanî manê halqê mi d, manê eşîra mi d, manê êla mi d, gerek çilay yew emşo nêveşo. Koyan de, dewan de, dewokan de, sûkan de, eşîran de gêrenî vanî. Ey beno etê şew, bena saet 12ê şew, padîşah veynda xizmetçîyanê xwu dano, çand hebî zeftîyan, vano hela ma manê şaristanî bigêrî. Hela veyn eno nihayê mi, vatişê mi yew goş tira kono nêkono. Manê şaristanî gêrenî tu çilay nêveşena. Ege yew çilay tik û tena veşena, çilay bînê nêveşenî. Rayîrî ser nanî ha û ta ha wêra şonî berî ver, paca ra hewnên vanî padîşahê mi. Vanî yew cenîya û yew zî carmêd o. Cenî çokê xwu ronaw, carmêdî zî serê xwu ser naw, rakewt. Yanî wit, ma vanî witiş. Yatmaya biz witiş diyoruz. Dicle şîvesi ra. Vano rakewto. Ey vano, vano tamam, vano rakewto, vano hela va şima çî çi kes î? Enî danî paca ro, cenêk hewnêna, vana şima çî çi kes î? Van emrê padîşahî û gere her kes limbanê xwu bimirêno. Şima qeyna limba xwu tavista verdanê? Cenêk vana kî, vana enî ki serê xwu çokê mi ser na û datîzayê min o. Vana ma cenî carmêdî, ma pêrey di zewicîyayî. Ma andik yewnana hes kenî, wexto ki ez rakwa o çokê xwu ronana ser û bûsena, wexto ki o rakwo ez çokê xwu ser nana, o rakweno. Padîşah ra vanî, padîşahê mi, van cenêk vana eno ma mêrde û carmêdî. Eno mêrdim zî datîzayê mi do. Semedê ez nik yewnana hes kenî, wexto ki o rakewto ez çokê xwu rona ser nana. Wexto ez raka o çokê xwu ser nana. Padîşah vano hella hella, vano enî feqîrî, vano andê yewnana hes kenî. Padîşah xizmetçî xwu ra vano, vano cenêk ra vaj, vaj mêrdeyê xwu bikişe, ez to gêna. Enî tira vanî, cenêk vana ney, eslan vana nêbeno, vana ez îhanet mêrdeyê xwu nêkena. Yenî padîşah ra vanî, padîşah vano gilana şîrê vajî. Gilana yenî vanî, cenêk vana, vana ez bikişe la bandê padîşah mi nêgîyo. Yenî padîşah ra vanî, padîşah vano ney ney, vano soz, vano wa mêrdeyê xwu bikişo, ez ya gêna. Ey vana ez pî çî bikişa, wêra qesa torê cendirma esto, yew kardî danî bide, vanî piro milê jê derak. Ey cenêk gêna milê mêrdê xwu dera kena û padîşah zeftenê xwu ra xizmetçenê vano hadê ma şêrî. Cenêk vana hanî kanî şima soz da bi mi, padîşah mi girotê, mi warişta milê mêrdê xwu dera ke, ez zî se bena? Çareno nêçareno padîşah vano ez nêgêna, hadê vano ma şêrî. Ey enî yenî keye, padîşah veynda delalîyan dano, vano bewnî mi ra bewnê, vano çik celatî estî ay ki seran dera kenî, veyndê wa bêrî. Danî celatî, celatî yenî vanî bewnî mi ra bewnî. Vano beranê şaristanî padinî. Ay mêrdimo ki cenîya ki 20 ra heta 50, bütün cenîya vano serê jî dara kê. Ey celatî zaten ay wa çî gêrên, celatî beran padanî zeftî û în dekonî mehla serê cenîyan dara kenî. Bena way way cenîya, gedan, carmêdan, qatîlan, eno çîyo. Ey her kes bermeno. Ey manê aya mehla di yew mêrdim zî esto, emrê jê 110 serrî yo. Ay vano goşê mi giranî, xeyr o, eno çîyo, çi kes o, ne çîyo? Vanî wela padîşah emir kerdo, vano şima gerek serê cenîyan dera kê. O vano serê cenîyan dera kê. Ey vano ez nişna, vano hela yew mi tewşênê, dekoy binê polanê mi, mi berê huzurî padîşahî de ez yew rîca bika, belkî vindarno. Ey di hey mêrdimî dekonî binê ay polê ay yextiyarî, ha ewta ha wêra benî danî berî ro. Padîşah vano ay kam o? Vano filan kes o, 110 serrî emrê jê yo, vano yeno zîyaretîya to. Ya xeyr o, yeno zîyaretîya mi? Ey vano gurê mi esto. Ey vano veradê wa bêro. Ey eno ra şono zere, şono zere, tabî 110 serrî emrê jê yo, padîşah ciwan o, zemanê jê yo, ê verd wardeno. Vano dato to xeyr o? Eno vano mi xeyr o. Vano padîşahîm, vano Allah emro derg bido to. Vano ti enî celatana vaj kî wa vindî, ez yew mesela to rê vana, wexto ke a mesela qedeyay, ti gilana piro serê cenîyan de ra. Ey padîşah hesabê jînî vano hadê hadê, vano 110 serî emrê to, madem tu were heta ewta amey, vano ez kena. Padîşah gîna veynda delalîyan dano, vano eka vindarnê, vano seran derakerdiş eka vindarnê, saetê ra pey gilana şima başle kenê. Emrê padîşah o. Vindarnenî, ey eno yexter vano padîşayêm, vano ha, vano bo rind mi goşdar. Vano emrê mi 110 serrî yo. Vano ma hîrê hebî birayî bî vano. Pî ma zî heway to padîşah bi, pî ma axa bi, ma zengîn bî, ma zaf zengîn bî. Ma hîrê hey birayî bî. Ehmed, Mehmed, ez zî Huseyn a. Vano rocê ma ki pî ma şi rehmet, ma zengîn bî, sîleha ma bî, heywanê ma bî. Vano yew roc, vano şew bî, yewî da biro, vano birayê ma ra va Ehmed, Ehmed. Va birayê mi va hey, va hele vejî teber. Va Ehmed birayê mi vecîya teber. Va vecîya teber, va şi û va name. 10 rocî, 5 rocî, 20 roc, va gedê jê, cenîya jê, êtîmê jê ma vîyet vendî. Va ma ca nêverda gêray, va ma birayê xo nêdî. Ehmed şi. Va veynda, ro çandêk şi, va veynda Mehmedî zî da birayê mi. Va wirdî mi ra pêlî, va o zî vecîya teber, va şi, va o zî name. Va gedê jê zî ma vîyet mendî. Ey va menda ez a, va ma gêrenî, ma ay çax çarnenî, nêçarnenî mêrik nasin. Va çand rojî kewtî ara, va şew bî, va mi dî yewî veynda Huseyn, Huseyn, va mi va ha, va la vej teber tî gurê mi to esto. Va ez warîşta, mi tifingê xwu best, rextê xwu best, şimşêrê xwu girot, qalqanê xwu girot, cilê xwu pay kerdî, va ez vecîya teber. Va ez vecîya teber, bavo ez çi bewnîya, eger yew siwarî yew şimşêr dest û fekê berî di vinde dew istor ser o yo, yewna istor ê di venga. Va mi ra va ki Huseyn wenîşena istor. Ey va cilê padîşahan zî pay dî, va ez tira tersaya, va ez wenîşta istor. Va ma şî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, va ma şî yew şaristanî ma. Va mi ra va Huseyn, va ha, va serênî istoran tewş ewta vinde, va ez şona zerrê ena bîna. Va wexto ke ez hameya war, hameya. Va wexto ke ez nameya war, enî cilê mi, bo ay altûnî manê heqî bidî, eşyayê ma pêro to rê. Va ez tersa, va mi va ya Rebî, eno çi îş o amo mi serî ser? Eno çi bela wo ez dekewta? Va o şi niha, va şi manê bîna, va şi manê bîna, name, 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 va mi dî destê nimacî û va mi dî cor di hame, eger yew sere dest û yew sere û xişn dest û hame. Va Huseyn wenîş istora xwu. Va ez istora xwu wenîşta, va ay serê ay mêrdimî zî ma deke eqîbe û va mi dima bê. Va ez ê dima kewta, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, va ma şî epey manê yewna şaristan, ma şî manê yew mezelî. Ma şî manê yew mezelî, va mi ra va Huseyn, va ha, va piro enî mezelî ak. Va ez mezelî hewnîya, mezel teze û newe nabîyo. Va ez tersena vana heywax, eno mi kişeno, mi dekeno manê mezelî. Va ma min û ya pîya, min û ê pîya ma mezel kend, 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 eger yew kefen tede û kefenê jî newgo û hema sipîn û bowlî û newe merdo. Va mi ra va Huseyn, va ha, va ez şona zerrê ena qebir. Va şi zerrê qebir, va ay sere zî girot xwu ra be qebir man, va xwu, va padîşahê mi ti goştarenî? Va ez goştarena. Va mi goştar. Va zaf goş yeno da to, va mi rî vac. Va şi zerrê nihay manê mezelî, va manê mezelî di xwu derg ke. Va mi ra va Huseyn, va ha, va bew birayê mi. Ez yew cenî ya. Va memikê xwu vetî mi nawitî. Va ez yew cenî ya. Va wirdî birayî to, Ehmed û Mehmed zî mi kiştî. Va eno kefeno merde, va mêrdê min o. Va eno serok mi giroto erdo zî, va enî mêrdê mi kişto. Va mêrdê mi kişt, va çewdê ma çinê bi, va eger zera jê mi bî, va eger senî wa bi, va semedê veng ra va da piro mêrdê mi kişt. Va mêrdê mi kişt, va çewdê ma zî çin o. Va ez ana gêraya, ez ana gêraya, ez ana gêraya, ez ana gêraya. Va mi va willa ez se bika? Va şarî mi ra va kî yew axa esto, zaf cîr û jîyat û gedê jî estî. Va mi rayirî ser na ez ame kê şima. Va şew ez ame mi da berê şima, mi veynda birayê to da, mi va Ehmed, Ehmed hele vejî teber. Va Ehmed a şew mi veynda û vecîya û teber, va pîcemanan rey, telikan rey di vecîya teber. Va mi va willa eno mêrdimi de esîl nîyo. Eno mêrdim veng ra na dinya de gêreno. Va mi o girot be kîşt vist. Va ara çandêne gilana şî, va mi ez ame mi veynda birayê to yê Mehmedî da. Va mi va Mehmed, va ha, va mi va hele vej teber veynda. Va Mehmed zî hame, va o zî eynî pîcemanan rey, telikan rey, cilanê şandî rey ame teber. Va mi va enî zî heyat çin a. Va mi o zî be kîşt. Va çandêk şî, va ez hame mi veynda to da, mi va Huseyn, Huseyn hele vej teber. Va ti vecay teber. Va ti vecay teber, to tifingê xwu giroto, rextê xwu besto, şimşêrê to dest o, qalqanê to dest o, tam hezewk ti şonî herb. Va mi va ha, eno mêrdim carmêd o. Ez enî xwu rê di bena. Va mi ti girotî xwu rê di berdî, vano padîşahê mi ti goştarenî? Va e dato ez goştarena, zaf weş û vas. Va mi ez xwu rê di berda, va cenêk mi ra vana, va mi ti xwu rê berdî, mi çiya a qesr ma a bîna mand. Ay mêrdimêk, mêrdê mi kîşt û serê jê eno, bo serê jê dekena manê ene mezelî. Çikî mi sond werbi, ez mêrdê xwu sera nêzewcêna. Ez mêrdê xwu sera gul boy nêkena. Va mi qesasê mêrdê xwu girot çimanê xwu dêne dinya. Va bo ez dekewta manê enî mezelî. Va mezelî ver de mi xwu der kerdo. Va Huseyn pirod mi bikişe. Ti hênî şo. Ez ena dinya de qayîne eynî mana. Mêrdê xwu sera. Bigî şo, cilanê mi û cilê mi wa torî bî, wa altûnê mi torî bî, wa istora mi torî bû, çîm esto torî bû. Ber ay birayê to yê ki mi kîştî, cenîya jê û gedanê jê qayte ke. Vano padîşahê mi, Allah emro derg bido to. Yanî yew cenî giro pîs ke, cenî pêro ay way. Vano cenî zî estî, cenîkok zî estî. Vano cenî zî estî, şeqlorê meqlorê daran zî estî. Her cenî eynî nîya. Cenî esta şerefê ja andik pîl û kena 20 heb şerefê carmêdan. Vano semedê ay way, vano hinî tu duşmîş bi. Yew cenîya kerdo. Ecêba ay cenî ti kişenî hemîne sey enî? Manê ay cenîyan de zaf cenî başî, zaf ewladê ma û pî, zaf ewladê dayîka estî, zaf şereflî. Esla hemîne merek manê yew kek. Panc giştê ma yew nî. Semedê ay way û ti toximê ma qedênenî. Tu cenî wexto çinê bî toxim kure ra yeno? Vano vindarnê. Padîşah vano tamam dato. Vano baş bik ti hamey. Vano ez ameya, vano cenî zî estî, cenîkok zî estî. Semedê ay way vano eno qatîlamî vinda. Padîşah emir dano, veynda delalîyan dano, vano Ana vaj ke war qatîlamî vindar. Qatîlamî vindarnenî, dêmekî bonî mi ra bonî. Vano cenî zî ez zî cenîkok estî. Esta, tena seheb carmêdî, cenî zî esta, gure nêzana, çeqlo ra, meqlo ra, kam vajî se, hewa jê şona. Semedê heway vano enî qatîlamî vinda. Padîşa emir keno, veynda delalîya dano, vano niha vindarnê. Cenîya mekşê. Eymanê ay şehîrî de yew veyve vecîno, hewa yew roşan, qatîlamî vindarnenî, cenî xwu rê pêro yenî manê gedanê xwu. Semedê ay way, însan pêro yew nîyo. Yanî însan pêro yew nîyo. Homay panc hebî giştî yew nêviraştî. Her yew însan ayrî yo. Semedê ay way, wexto ke ma yew qerar da, ma dişmîş bî. Yew mêrdimî xirabê ke pêro însan xirab nîyo kî. Baş zî esto, ma gere zaf dişmîş bî. Ma semedê yew mêrdimî ma niştî 1000 heb mêrdim bikişî. Ewta estanika ma qedêna. Ez gila Zazayana vana gelê Zazaya weş bê, manê weşêd bê, baş bê, ziwanê xwu rî, kulturê xwu rî, irf û edetê xwu rî, însantîya xwu rî, koy xwu rî, roy xwu rî, istarê xwu rî, erda xwu rî, herra xwu rî wayirê bikê. Wexto ma wayirê nêkî ma qedênî. Bo enî estanikê ke ez vana, esîl ve esîl ê Zazayî. Zaza qedîm yew halq o. Ma xwu rî wayirê nêkîn ma qedênî. Ez vana baş bê, manê başê bê, ez serkewtiş ma mînen wazena. Mahmud Bey, hikayemiz burada bugün bu kadar. Evet, bu kadar bile çok büyük bir hizmettir. Tabii bunun yanında birkaç tane de küçük sorular sorayım size. Sor hocam. Bu hikayelerini çocuklara da anlatıyor musunuz? Hocam, valla bu ya şimdi, şimdiki gençler biliyorsun, teknoloji gelişmiş, kimse hikayedir, şudur budur bir şey etmiyor. Evet, üzgünüm. Yalnız benim çocuklarım dinliyorlar beni. Evet. Senin hikaye anlattığını senin bölgenden çok insan biliyor mu? Şimdi bu genelde anam anlatıyordu. Anamdan kalmadır. Evet. Yani ana yadigarıdır diyorsun. Evet, ana yadigarı, evet. Evet. Sizin orada senden başka bu Zazaca hikayeleri anlatan bilen de var mıdır? Şöyle var hocam, dayı taraflarım biliyor. Dayı tarafların biliyor, evet. Evet. Komşuların nasıl? Komşuların da bu Komşu konuda hocam, biliyorsun ki her yerde aynı. Komşuların artık şey biraz soğuktur. Ben genellikle Diyarbakır'da yaşıyorum. Bazen geliyorum, yeni bir ev yapmışım, şu anda köydeyim. Komşular yok, az. Yani diyalog çok az. Diyalog. Ya, şimdi bunlar neden bu kendi kültürüne, ana diline sahip çıkmıyorlar? Bu konuda fikrin nedir? Hocam, fikrim, Zazalar biliyorsun çok dayak yemişler. Zulüm kalmış, soykırım, katliamdan geçmişler. Korkuyorlar. Yani inanmıyor, çünkü ben buna şahit oldum. Bir tane, yani ben din şey diyemiyorum da bir Alevi arkadaşla görüştüm, yaşlı diyeyim. Yanında oturmak istedim. O da bu 38 şeyi görmüştü. Koçgir katliamı görmüştü. Anlattım. Kulağı da sarıktı mesela. Sağa sola bakıyordu. Dedi, yew esto ewta. Korkuydu anlata. Ya Zazalar korkmuşlar. İnanmıyorlar gerçi eğer başarı olacağına. Evet, yani mesela kendilerine güvenleri kalmamış mı baskıdan dolayı? Evet, yavaş yavaş bazı şeyler oluyor. Bunlar da yetersizdir. Evet, yetersiz diyorsunuz. Yeterli olmak için ne yapmak lazım? Yani görüyorsun, herkes toprağı için, kültürü için, dili için canını veriyor, Evet hocam. Emek sarf ediyor. Sizce nasıl olacak? Yani bu konuda bu kültürün, bu halkın uyanması açısından ne yapmak lazım? Hocam, bunun şairlerimiz, akademisyenler, bilim insanlar, Zazaların bunların biraz daha fazla çalışmaları lazım. Anlatmaları lazım. Bırak şey edelim, yani evlerden bile sanki Zaza da Zazalığa düşmanlık yapıyor. Sen evine gidiyorsun, adam çocuğuyla Türkçe konuşuyor. Ya Kürtçe konuşuyor. Ya sen ne yapıyorsun? Evet. Şimdi onun için çok çalışmak lazım. Siz küçükken de durum böyle miydi? Hocam, küçükken zaten daha da kötüydü. Şimdi küçükken daha zordu hocam. Mesela Yani o zaman Zazalar, çok kişi mi Zazacayı konuşuyordu? O zaman tabii ki canım, o zaman her evde, her mahallede, bugün mesela Diyarbakır'da çoğu Zazaca konuşuyorlardı. Biraz evvel. Bugün daha azdır. Ya bir mesela ben bazen gidiyorum alışverişe, bir tane ticarete bekliyorum, bakıyorum gelen, yani o gelen 10-15 kişinin içinde muhakkak 10 tane Zazadır. 15 kişinin içinde 10 tane Zaza var. Ha, Diyarbakır çok Zaza. Evet. Ama bunlar diline, kültürüne Hayır, hiç kimse sahip çıkmıyor. Sahip çıkmıyor ama zamanla inanıyorum tabii biraz çalışmalar, Çalışmak lazım, anlatmak lazım. Evet, herkes katkıda bulunursa, cesaretli davranırsa, yani bu halk uyanacak, diline, kültürüne, tarihine de sahip çıkacak. Evet hocam. Evet. Çalışmak lazım. Çalışmak lazım diyorsun, doğrudur, evet. Senin çocukların da biliyor mu bu Zazacayı? Biliyor çoğularım, altı tane çoğun, altısı da biliyor. Altısı da biliyor. Vallahi size başarılar diliyorum yani. Sizden bunları duymak da çok insanları Altısı da mesela sevindiriyor. Zazaca çok iyi bir şekilde kendini ifade ediyorlar. Evet. Torunların kaç tane, torunların da var mı? Vallahi hocam, torunlar fazla ya. Allah aşkına. Vallahi torun fazla. Çünkü erken evlendim, biliyorsun. Torun fazla. Sen mi erken evlendin? Ben erken evlendim, evet. Ha. Yani torunlar o yüzden çoktur diyorsun. Evet. Yani 20, 30 ne kadar olabilir? 20. 20 civarında. Evet, 20 var. Ha, onlardan büyükleri ne kadar? Onların en büyükleri, yani biri tıpta okuyor, iki tane eczacılık okuyor. Ha işte. Evet. Çünkü sayısalcıyız biz. Zazaların ruhunda sayısal var, matematikçi. Evet, evet, doğru, haklısın. İnşallah iyi olur. İnşallah. Beno hol diyelim. Ben size çok çok teşekkür ederim bu söyleşi için, bu güzel Tüm Zaza TV çalışanlara hepsine teşekkür ederim. İyi akşamlar, başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Saygı bizde. İyi akşamlar. İyi akşamlar.